labangso akeso kelong-etlo pu, mate dolo anuttin along ta pu ansi neli hokdamlo athe. Kecho, kejun, keklem, kedam, sai do-o po, nan pini alam arjan lake sopinso atum aphan ta lo, mate so-arlo atum aphan ta lo. Ilitum la gas khai onglo, mate gas bang bat onglo pulo tangte, iphu angpong ta sojing titi, mate iphu ta arting-et titi, iphu anta er lukrak titi. Lapen ejoi kevang anta thorchir thorchir, ebang ana chungkreng-i-et titi. La kosonsi kachepamepo pu. Medicine lahai ta chopiklo sitame memedet titi lasi. Koson la hem home remedy pen mate hem keseng dawai ahormu pen koson kachepameji pu. Lasi labangso alam le pini chethan damlonang lasi. Labangso alam chengchengpo, mate labangso alam arjan chengchengpo. Nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha. Lapen labangso alam arjan kelang ning sam pulo tangte like pi iktha. Lapen comment along nangtokdun iktha. Nanglitum kopine kopine nangkarjudunji do pulo tangte. Lasi chethan damlonang. Gas ke, ke-ongdung abangphu abangphi atum ke labangso akeso kelong-etlo pu, mate dolo anuttin along ta pu ansi neli hokdamlo athe. Kecho, kejun, keklem, kedam, sai do-o po, nane ahin kedam, nane ahin kedampo, apor ateng pen cholongle, apor ateng pen junlonglepo, gas bang khai-o titi, mate bat-o titi. Lapu pini ta chochechet, penap ta apor chetonte-chet, penapdik ta lapusi arni arni ta dambompo, batpik an titi. Kebat thu-ong bai phi anlo pulo tangte ingho pen anta angnim mate smell bang nangnimdun thu un-eset. Idung erai kedo atum ta chiterek rin meme la-an titi. Laso ahormu abisi thu-onglo pulo tangte, khai thu-onglo, bat thu-onglo pulo tangte kesiksak ta thepik an, kalima kalang don marli atum. Lasi pini chethan damlonang ilitum hospital ta dam-olo, medicine lahai ta en-olo sitame memedetpo atum aphan mate ne medicine lahai en ingtungte hem kaprek ason chini, akimi chini pulo tangte hem keseng ahormu mate hem joike pen ahormu do pulo tangte lapensi chepameji pu aning kehang atum aphan. Mate hem ahormu pen mate emethang chepame pulo tangte lake chepurpe ajat akeso punon. Ta medicine lahai ke-en pen ke mo mantune ke nangchepur thudet mate la puthot cheso thudet titi lasi. Koson chepamepo pulo tangte kechengsi ke langjunpik nangji kadokave ta chini lake. Langjunpik nangji, junpik nangji pu kadokave ta chini seta junjedet titi. Apor chelongle, e la jun ingtungte ing-it-e lapu pu junjedet titi. Sitame la junjedet pu sitame nanglitum to arnisi along junlenji, mate ajo adap nerlo junlenji apor ave pu sitame adap prang nahok damde ajat asai klemklem kok apor chelongji. Adap prang epok angse empty stomach la thang chochengko. Harlung hini mate glass hini glass kethom an ma kejun ut. Jun thor thor tha. Jun ara, jun ara, jun ra no. Anke la jun tangdet pen menmen ching-ok dam thudet noi laso lang do. An ave an. Adap prang ching lapu vang un-e, lapu laso lang pavang un-e pulo tangte elang joi an lapu ingho along pen chekroidundet noi, dak an paledet noi, lason nangri pen elang joi an pu paphodundet non, lalo pulo tangte alang do-an vangpo. Vangve an kepavangji aphansi bor-i nangpo, la pavang lamo dak akanglit rui aketer lahai nangdun-opo, chingnak lahai chingkhak lahai nangdun-opo. Lapusonsi nanglitum nini nithom mate irui ruini la-an klemtha, arnivang lason klemtha. Medetji laso keso. Iphu angpong keso, iphu nang arlut krak, la iphu artingdir, la ining vanglir, epok along ta ekdom ei olo titi, digest jedet titi, hojom jedet titi, kecho ke lahai hui ta do-ek titi, pok ta kangsi nangnak lahai anta me-etpo la. Arnivang lason klemverlo pulo tangte epok angse, lasi lalo mati lang abang kejunpik nangji pu kadokave ta chini, seta kejun apor kave, ing-it-e lason lapu pong ke junjedet sitame jun nangji, ilitum lang abang junpik nangji, lang ko-an ma kejun la-ansi keme lasi. Nanglitum seta klemtha meji la gas batpiklo pulo tangte. Medicine pine ne enpiklo seta me un-edet pulo tangte try tha nanglitum ta meji. Lasi pini alam arjan ke neli dak sirip ikchikpo. Mo kaprek alam arjan along le chetong thulonang. Kadokave ta dome thakme.